Hello, netizen! Welcome to my vlog. This is Ito's Vlog. And this time, I'm gonna feature a Bicolano artist whose excellence in music is overwhelming. Dito po sa Ito's Vlog Presents Entrevista. I speak, I feel, I live, I like. I like. Primero pong hapot, sain gikan si Sir Ildefonso Celocelo? Ang pangaran ko talaga, Ildefonso Celocelo Junior, dahil ang ama ko, iyo ang senior. Ang ina ko, si Rufina Puertas Celocelo. Pinangaki ako sa Barangay Catalutuan, San Jose, Camarines Sur. Ikaduwa po, paano ka nagka-interes na mag-compose nin mga Bicol songs? Asin follow-up diyan, ano na po ang nakua mong recognition o onra sa saimong mga kanta? Nagpoon akong magsurat nin kanta, kaidtong hubin pa akong nakanuod-nuod pa lang ako magturutugtog. Pinuprubaran ko kung ano sa mga insyong nahihiling ko. Dinidevelop ko para makabuo ko nin kanta. Hastang naghaloy, kadakul akong na-meet na mga matitibay na mga paragibo man nin kanta. Nadadangog ko ang mga gibo ninda. Nagprobar man akong magbali sa mga songwriting festival. Kang inot, siyempre, matitibay ang kalaban. Minsan dai nakakalaog sa finals ang sakuyang entry. Pero later, naging finalist naman ako digdi sa mga local contest lang samuya, sa lugar mi sa Partido area. Hastang mga year 2000, nakanamit naman ako nin mga kapangganahan sa Rano Festival. Naging finalist ako sa Goa Bicol Songwriting Festival duwang beses. Then, ang pangtulo, sir, ano ang advice mo sa mga aspiring Bicol musician? Ang mai-advice ko lang sainda, sige lang, padagos lang. Ta madidevelop pa sindang kakayahan. Basta sige-sige lang sinda. Tapos, siyempre, kailangan ang dedikasyon sa saimong ginigibo. Na bako sanang basta ka nagigibo nin kanta. Pero itong mation mo talaga kung ano ang ginigibo mo. Hali sa puso. Salamaton, Sir Fons. Isi-share ko man po ang sample kan saimong mga kanta. Ildefonso Celocelo Junior, musikerong Bicolano. Congratulations. Pandesal. Duwang sadit na pandesal asin kapeng lasaw. Sa panahon ngunyan, pwede nang magkanigo, na ini apodon mong sarong pamahaw. Dahon nin kamuting kahoy, binangutan nin bulinaw, sa kalibkib na niyog, masiraman pangudtuhan, kun rayaon an mga mahal sa buhay. Dai ko kaipuhan an mamantikang kakanon, kun hale sa gibong bakong tultol. Dai ko kaipuhan an adobo o morkon, kun an pagkatapos igwang iisipon. Maray pa an linan-ak na natong sa simpleng buhay na tuninong. Pinakro na batag, maski daing asukar, o sinap ng kamote, salbado an pamanggihan. Basta mayong problema, harayo sa kahelangan, may respeto an gabos, pirming tarabang-tabang. tabang, an pamilyang nagkakaminuruotan. Dai ko kaipuhan an palasyo o mansyon, basta may kawayan pasingugon. Dai ko kaipuhan an kwartang milyon-milyon, kun hale man lang sa gibong habon. Maski pa gadan ka na, haloy nang panahon, mga gibo mong sala, mga saray mong bata, syertong gabos iyan kakaykayon. Naaara man ako kan yaman sa mundo, kaya naghihigos para sa futuro kan pamilya ko. Duwang sadit na pandesal o maski palinugaw sa panahon ngunyan. Salamat Kaglalang sa biyaya na samong pighaharampangan.